Mercedes Vito aracımızın ön tamponuna ve arka tamponuna bağımsız çalışan sesli park sensör uygulaması yaptık. Bu aracımıza kaliteli olan sensörlerimizden kullandık. Bağımsız sesli ve ön sensör ışıklı, arka sensör normal sesli. İkisi de polifonik seslidir bunlar. Arka sensörlerimizin bir tanesini yüksek açı kapsülü kullanaraktan yukarıya dönük olarak ayarladık. Normalde orijinalde arka sensörler böyle başlar bu araçlarda ama biz köşeleri de algılama yapalım diye açı kapsülü kullanaraktan sensörlerin ağızlarını yukarıya dönük yaptık ki araç alçak bir araç, o yüzden açı kapsüllü bu aracı kullanmak gerekiyor. Bu araçta orijinalinde kamera olmasına rağmen müşterimiz arkayı dikiz aynasından sürekli göreyim istedi. O nedenle 5 inç bir de dikiz ayna kamera uygulaması yaptık. Ön sensörümüzün ışık düğmesi burada. Bu da 5 inç dikiz aynamızın orijinal aynasının üstüne ayna taktık. Şöyle açıyorum. Arkayı bu şekilde gösteriyor ve sürekli göstermesini istedi. Aynı zamanda buradan kapatıp açabilecek yolda giderken. Arkayı koltuklu olduğu için sürekli göreyim istiyor. Ön sensörümüz ışıklı düğmeli sensör. Buna bastığımız zaman kapatıyoruz. Basıyoruz, açıyoruz. Normalde araç çalıştığı anda bu sensör hep aktiftir. Polifonik seslidir. Arka bağımsız, ön bağımsız çalışır. Aracı bir çalıştırıp ön tarafa yürüteceğim. 1 metreden algılama yapar sensörümüz. Başladı. İkinci kademe, üçüncü kademe ve direk ötme. Direk öttüğü zaman da 1 santim, 20 santim bir mesafe tanıyor. Arka sensörümüz de dükkanın kenardan bir çıkışta sesini alalım. Bu şu anda geri görüş kamera dikiz ayna sürekli çalışır durumda. Arka sensör de bu şekilde kısa bir algılama yaparaktan kendini çalıştığını ifade ediyor. Ön sensör 1 metreden algılama yapar. Arka sensörümüz 1,5 metreden algılama yaparaktan çalışır. Gayet güzel bir uygulama oldu. Mercedes Vito aracımıza dikiz ayna geri görüş kamera, ön ve arka sesli park sensör uygulaması yaptık. Bu uygulamaların iş yerimizde satış ve montajını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.